Kardom kadokave aphanta, pini nangtum aphan neli labangso video pen nangpachini ke non malom Karbi Anglong suluk sodak labangso alam si neli ahin seme thethini ningjedunpo. Neli seme ning jangjepiklo, non nangtum seme theklonglo, non news seme pitheplo, ilitum dak Karbi Anglong nangdodun jat atum Bihari atum si non ilitum Karbi akhei atum areng sodun nanglo Bihari atum lo, mane aphu theng-ak, mane angtur theng-ak ason nangsetlo. Laso alam aputhak ning jangjepik neli news theklong pen, lasi isi non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum aphan si chiningrilo, mane prapjin pen dak PGR, VGR along le eviction etji aphan chiningrilo. Jongsi eviction se pulote rat atum akachesong ke nangtum seme chinilo. Non tarik ingkoi si rat atum ke changchonghong dinglo, la ahut, laso ahut jongsi nanglitum mane jumesen alam, la eviction alam thanthe pute Karbi Anglong ke suluk sodak si dopo, lasi nangtum seme munthi parsik tha, lapen neli seme ning jangjepiklo, neli seme un-an ke kachesongdunji aphan non chesiklo, ning pungpiklo, lasi nangtum la ardeng kethe Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum an seme ning chibinon, jongsi nangtum ilitum rat atum kemang nangtum si pachunche pute ilitum public atum ke mane ning mane chekhang-elo, mane jakong lapen kachethu chethat seme ilitum klem nangkokpo. Lasi neli pen seme lamthe nangchepaklang lo. Non nangtum seme theklonglo, news along langlo pute iphu heno dak anlo, athe Karbi akhei mate itum korte atum aphan non ko-an ketheng kechok ekdom phere meme, ekdom amek seme ekdom dak ke nupta pangithu seme dolo. Non la Bihari atum aphan son jail thapthot lason chot ke ilitum ke ning samse, latum aphan ke non la kethengvek atum aphan ke pathilo nangpo lapen haladak PGR, VGR along le abang ke eviction vek nangpo. Athe hadak Bihari atum dopiklo, non tribal akhei dopiklo. Lasi chiningrilo, athe non ke kadokave rat atum seme lulelo. Mane neli seme non chinilo, athe non suluk sodak amoisa apotsi sopta aning kipung pensi dolo, lasi nangtum kethe keding atum le mane un-an ke mane nangchelangdunji aphansi chiningrilo. Athe non ilitum rat atum ke ning pungpikpik si dolo. Jongsi non nelitum arong si Bihari atum do pute nupta thupetji anlo. Ilitum abang ke ning chesik pen neli seme asonlo ekdom dak tebok tera si Bengali Bihari atum te nupta thupetji. Olansi neli seme ning dolo, lasi munthi parsik non nangtum seme jongsi non tarik ingkoi, lasi nangtum rat aphan lam keme lapen eviction alam thanthe pute ilitum un-an sodak pen chesongji. Lasi kadokave la council kachari atum aphan nangpachini-iklo, kardom.